Halo, selamat pagi sahabat kicau mania. Pagi ini aku menjemur burung kecilku ini. Ini burungnya. Itu korlap doa. Ini sogon yang dulu ini. Ini yang lokal Bali ini. Yang Jawa. 2 hari sekali dijemur ini. Semuanya ini ombyokan nih, dari ombyokan. Korlapnya udah ada yang ngeriwik tapi nggak sempet videoin. Kalau ini udah rajin bunyi yang lokal. Kalau ini baru ini. Sekian dulu teman-teman, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya teman-teman.